aphan nangli akero kepar tulo. Nelitum ladak hithi rui pen ephong labangso Manja. Pini hithi arni lo. La jasemet vo lapen lang-o lapen kaprek kaprek lapuson kejor hithi along nangvan. Lapen kedamtang Diphu along, labangso alam keklang ke lahelo, kedamtang Diphu along inut keche abang, lang-ok kejor abang, ilitum Karbi aphan abang chorlu pen amatsi labangso alam klang. Lake chula ithong mele la chorlu chora-ak chot kali, laso aphrang ta lason dopik lo. Amatsi Karbi Anglong Autonomous Council pen tame si la Pandat Lengko la utility trading license lahai ana cancel ke kali pu kademand ateng pen. KSA atum sabtu itu pen kademand ateng pen. Non hadak ko hi kita di keklang la. La order ateng pen jok la hadak chilo. Lang-ok. Kita aphan kejor le kadi long ba. Kejor longle la. Pen ajoksi dak Manja setame nelitum kadokave chingvai lo. Non ke Karbi atum ta lang-ok kejor, boiler ok kejor, lapen bi ok kejor, la kadokave tame non ke hek ersai delo. Nelitum inglong aso atum ta. Apotsi la jasemet ilitum bahira pen kevang atum, keche atum aphan ke ladak daily la ok kangkhan lapen ok kepajor akam abang ke itum iton kanang ke pusi methang hek an ason nang ke itum cherai kok nangpo lapen klem nangpo pu pen ajok dak Manja hithi tame mesen pensi kedamtang an labangso itum kethan ateng pen ongdung a-Karbi ariso ejang atum dak boiler ok kejor, lang-ok kejor, kaprek kaprek ok kejor lasonsi itum theklong. Lake choro menmelo dak Manja hithi along. Cherai thiklo, deha bepar. Lapen thu pini abang ke ladak weekly market mate rui pen ephong la vokak ta ho, vo ta ho, local avo, broiler, lahai kadokave lang-ok, lahai kevang atum aphan tame. Alanglitum non helitum arjulo nangtum la weekly market le vang setame nangtum trading license atum maplo ave. Si ave. Latum nangkethaklo. Lason pulote ilitum labang ke itum kejor longledet nangpo. Council pen latum isi alo deni trading license dovek nangji. Weekly market along nangle kadokave vo lahai kadokave vanji pu, bahira pen vanji pu. Latum a-documents hak ave pinso latum aning hang alingsi vangbomlo. Dak nangjorbom, dambomlo, lapuson lo. Lasi non jasemet Manja along tame, Diphu along tame, ba Longni tame, ba Longkomaji along tame, hala bahira pen kevang atum abang ke weekly market ahut an tame, irui pen ephong ahithi kecho ahut tame, latum bahira pen vo vanlo pulote latum trading license dovek nangji. Hala abang ilitum chini abang kadokave tame. Lapen nelitum administration aphan choningrilo, lapen kadokave tame nelitum lasonsi cheparailo, je la nokek nokpak ot akam abang ke la keche aso atum abang, laso beha bepar abang ke keklem longledet nangji. Athe lake pini komane Teron asangho aphan chorlu chora-ak, penapdi ke komane Rongpi asangho aphan chorlu chora-ak, lasonsi non nangcheplangbompo. Lasi la nokek nokpak ot akam abang ke ington nangpo pusi nelitum ington chini. আজি আমি ইয়াতে সপ্তাহত বজাৰত, কি মাঞ্জাত, আমি দেখি পাইছোঁ যে যোৱা বজাৰত যি ঘটনা হ'ল, যি ঘটনা ঘটিলে, সেইটো ঘটনাৰ তাতো আমি বহুত দুখিত আৰু দেখি পাইছোঁ যে ইয়াত অনা কাৰ্বি, অনা ট্ৰাইবেল, যিটো নেকি বাহিৰৰ পৰা অহা যি মাছৰ বেপাৰী এজনে আমাৰ কাৰ্বি এজন যুৱকক বেয়াকৈ মানে দায়েৰে আক্ৰমণ কৰে। আক্ৰমণ কৰি পেলাই তেখেতক গোটেই ডিঙিটো কাটি দিলে। তেখেতে মেডিকেল কলেজত আছে এতিয়া, গুৱাহাটীত। সেই সমস্যাৰ পৰা আমি এটা সিদ্ধান্ত লৈছোঁ যে ইয়াত মাছৰ বেপাৰীসকলক যিটো নেকি মাছ ডেইলি বিক্ৰী কৰাসকলক আমি এইটো বন্ধ কৰা এইটো অনুৰোধ কৰিছোঁ যে এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনসকলৰ কাৰণে আমি এইটো দাবী জনাইছোঁ যে অনুৰোধ কৰিছোঁ যে এইটো অতি সোনকালে বন্ধ কৰিব লাগে। আৰু ভৱিষ্যতেও আমি ডিফুৰে হওক, মাঞ্জাৰে হওক বা অন্যান্য ঠাইতে হওক, উইকলি মাৰ্কেটে হওক বা ডেইলি মাৰ্কেট যিটো নেকি বহাসকলৰ কাৰণেও হওক, এই দাওৰে এই মাছ কাটা কিবা হেৰি কৰাটো এইটো আমি এলাউ কৰিব নিবিচাৰোঁ। আৰু এইটো আমি এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যনসকলকো আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ। কিবা এটা বেহা বেপাৰ কৰিব, যদি ডকুমেণ্টছ থাকিলে সেইটো আমাৰ আপত্তি নাই। আৰু লগতে আজি যিটো নেকি সপ্তাহত বজাৰত যি মুৰ্গী বেপাৰীসকলে হোজাই, লংকা, নীলবাগান য'তে পৰা আনক, তেখেতসকলে কাউন্সিলৰ পৰা ট্ৰেডিং লাইচেন্স থাকিব লাগে। ট্ৰেডিং লাইচেন্স নথকাকৈ সিহঁতে ইয়াতে মুৰ্গী বেপাৰীসকলে আৰু মাছ, কণী, যিকোনো বেহা বেপাৰ হ'লেও কাৰ্বি আংলংটো হ'ল এটা six schedule area, গতিকে সিহঁতে ট্ৰেডিং লাইচেন্সটো এইটো মাষ্ট বি সিহঁতে থাকিবই লাগিব। আৰু অলপ আগতে আমি সুধিছোঁ, আপোনালোকে কাউন্সিলৰ পৰা ট্ৰেডিং লাইচেন্স কিবা আছে নেকি বুলি সুধিছিলোঁ। ট্ৰেডিং লাইচেন্স একো নাই, তেখেতসকলে একো কাগজ পত্ৰ একো নাই। এই গতিকে আমি কাউন্সিল চলন্তাসকলৰ কাৰণে আমি ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ আৰু ইয়াত বজাৰ কমিটিসকলে কেনেকা এইটো এলটমেণ্ট কৰিলে তেখেতসকলক আমি এইটো আচৰিতজনকভাৱে আমি এতিয়া চিন্তা কৰিবলগীয়া মানগাঁও। এই গতিকে ইয়াত মুৰ্গী বেপাৰী হওক বা যিকোনো মাছৰ বেপাৰী হওক, তেখেতসকলে ট্ৰেডিং লাইচেন্স থাকিব লাগে আৰু কাউন্সিলৰ পৰা সম্পূৰ্ণ সিহঁতে ভাল এটা ডকুমেণ্টছ থাকি পেলাইহে আমি এইটো এলাউডটো কৰিব পাৰিম বুলিহে আজি আপোনালোকৰ থ্ৰু মিডিয়া আমি এইটো জনাইছোঁ আৰু অনুৰোধো কৰিছোঁ। ধন্যবাদ।